Chesongdun nangkokpo ke ya. Neli tangka nangne, sir. Tangka pen alam neli vang. Athe nelitum ladak 1960 aphrang pensi kedo. Athe nelitum ke sar kacheso ta dak henlo, Torte Anglong non ta Torte dolang. Neli phu akai abang sar cheso kanglo. Sar cheso kangdet pen nai. Ko-an aningkan ne Karbi Anglong district along thoi nangchisun thu chotlo, ako charlu thukrak lelo nelitum ke. Karbi Anglong district longle aphrangsi nelitum haladak kedo. Lapulo pulo tangte ko-an aningkan lo nelitum haladak kedo. Lamasi laso apirthe along abang neli ta che-o ingtungte ke mati hodi. Methang chek dolo, inghin dolo, thengpi thengphrang tharve jangphong dolo. Dong akhok khak asap sowet pen sitame nelitum ke neli somar, neli somar. Kapacharliji aphan, pini athengpi rong rong rang rang cho-epo, lahai pensi arphek abagan klempo. Itum ahin ke non, Longhu Rensing Teron arong pen lo, lasi nelitum ke PSP lasa solar project abang ke nelitum ke bi-ik lokle pusi nelitum ke chipu-iklo. Lasi, so-arlo atum ke isi aning aphon ta do, emok ke rit jai le cho-en pusitame so-arlo atum ke inutvet rit jai damji ta do. Thenglang me cho-en ta inutvet damji ta do. Kaike mat ke ari alok pen ke dam rapet longle ta doji. Lasi mo isi la kengsang aso atum le nangbikoklo pute so-arlo aso atum ke isi akesung ta phoji. Nangtheng nangne nangchong nangne pin mati nangpasi toyo lake. Laso angtang mati si lapu langsu nangne. Sala kedo unpo. Lasi neli ning dokde abang ke dahan lasi. Bang nangpulo, ayo lo jaga, kodop jaga kali, laso ahormu ke. Ingtangde. 3 kilometer, dak dong a project pen 3 kilometer angtang ke jada siti dam meme tang. Te bang nangthan alam de. Neli ke klem klem longde. Ta bang nangthan alam si neli ta ko indi lasi bibedet, bibedet bek nangpo lake. Neli lama ahin pen ke.